Jai Isora. Awa, no ngolu gíkapé gímoné. Awa takbetnané. Jai Shri Ram. Kapékang bawa? Yubla kompai. Bawa, ngo school ém sin gíma, ngolu ém sin gíma, édílo mobile rebimai ji. Amiké mobile ém réngamam bitak, ngo mo rebima. Édílo ngo mobile rebimai ji, ukum so ngo dungma. Ngo lutor agom dé dego. Baru kapina o pasuto. Supak kair so mobile ko makaje, kam sudu. Supak ayo pori dong. Kapina o pasuto. Ngo sikabo baru. Bandarém pina ko pasula, agerém gíparu. Atai, érém doto, érém doto. O atai, sémé dodubo. Atai, ngom kilibo maboné. Hat, mobile kaman tani émé kilibo kannang. Gerkak. Atai, ngom sin babu rebikubo mala. Kannang, kannang, mobile gela pak sugula. Ger, ger. Atai, siro ngom kilibo taibo. Kilibo lama, nolu mobile kaman tani. Kilibo mang, gerkang. Mobile gela pak sugula. Kapi kapin tani garak song. Ngom panyam nai baru sampun dang. Ngo sin bamar mu popai. Odokké nolu sin sam. Hei, nolu badung dé. Murut murut la ngom liyo dé. Hei, no séko murut la luno. Ngokké mobile kamai mane kapin nolu dam pagom ludang. Hei, nolu badubo man. Atai séko badubo man kai paglo. Atai duputo duputo siri rempi pa. Sir dem nyaba atai debar sir. Ikang kubono. Kai mulgang bo sir mulgai potubo. Ngo sémpé porila okai pailang. Ager gerkap gumolo pang ngo mobile ém ralaipe. Amé ager gerkap gungap gela mobile ém rangapdung. School gíla ngokkom paen. Ager gerkapé gípopai. Awa, no kolop guru. Bawa, ngo ager gerkapé gídang, nogai mobile rebi majen. No mobile rebi malang ngo. Ajokka luputo. Longka ager gerka. Odok poisa dém. Kangkupa mulai rebibo. Awa, no édémpé gípayo. Okko édémpé no guru. Awa, no édémpé gípakpo mílo. Ukum sém sék dungga bikun. Awa, no gílatoku. No mobile dém rebi. Ma bawa, tan mang ngo game ta girung. Awa, no édémpé gíyo. No gísatoku. Yampo atar awa no ngo rebi. Sé notun mobile. Notun mobile rebom bitakku okolon. Lomna gelen na. Babu mobile rebom bitakku ne? Iya, rebom bitakku. Ngabo baba so mobile ém biki. Ayo na komun. Baba édík laton? 12,000 kun laton akua. O baba édémpé. Aina kumé. Abu siruk kayo school ém gílang. Siruk kayo abu porlang. Noklu kampok supang mobile ém rebitakbo. Game ém nan kelip dumapé. Aka bermí dopé. Baba no tak lagang sinta lagi ngo school gíku malang. Ayopé poriku. Baba la pinsaklam mébitu anam do potaku. Supang ngo kau poriye. Supang ngokké game kelinan airangko. Émpila ngora motak. भाई मारो, मारो, revive करो। भाई मारो, मारो। Sipak. Kela. Ngo atai mobile retak émna lengkan popai. Sampan hobong popai. Atai game keli dune keli mane. O atai biman pum adu. O atai. O ngo porima. Game kelang dunga. Kelito ngosin keli. Ngo atai mi yat gap dung. Pori lungilam sin porimam ngo misa achu. Keli moto. Awa ko porin poriman ne sura awa ka popa. O porin lura. Asin doctor porai pai. Aya porai popai. Awa ngo mobile ém rekauru bitangbo. Mobile ém rebidapé ayo poridu. Ayo poridu de awa. Bau bí kai jikam namun ngakor porin duai. Game kelinam sémé ngo maladon. Atai limla sai mulai dam gude. Atai ayo amin kerunung kanggap poto. Elo atai, lijar kangku mane. O nol kadaku mane. Atai ngosin gídobo. Atai game keli mane. Atai kelidung kelidung game démé maladobo. Ngosin keli onang gídobo. Bawa sam keli potoka. Tapi kan awa. Bawa surung oke lijar ini kumala. O awa ngo kin mange yang. Bawa ngo gípoyebo. Sawa. Oke bawa pongkutan nama lang de. Ngo party ém gawaiku. Oke no pass laila. Bawa émpé ngokké first division abo. Bawa ngo fail langom mépol tiye pass daku mépol tiye. Oke ayo gípola bre. Oh my God, ngokké lijar item laba pot pot kabo. Bawa ma ngokkom nalo busi akun baro. Siro ngo sikabo. Sorry, sorry, aku lijar ai mulai labo. Puna puna kangki mulai labo. Awa lijar kepikan. Ai kena ma lijar. Bawa itu ma lijar poglat kang. Okko. Lijar ai tomanga. Oram nang mulu malang. Aindam bama peri petaka malang ngo. Pagi lijar ai ma amnai na luarung kuno. Peri ma due kabar lijar ai. Supak goru jom kore be, kotaro lo rakhipa. Supak aruk bo kum kum be, bologu no dupa, idi logon sob gusang kuma pa, glen ka. Kapina ko pastone. Atai bulukké lijar ayapka. Émpi gela ngokké kapikan. O, doidém ngo gaktobo. Tiap tat popai. Atai sirok party jém sikor koi dolaboi. Aiya tai. Ai ata, édé ruat kena kam lijar ka. E atai. Doi sampu. No kinmangai da. Okko na tai? Enne enne game kélídung gelam. Ngo akhor ampak poril dungai. O, démpé tai. Atai bulu gídonam pida. Tatpolai bulu. Atai nolu pass kajin, ngo fail kajin, kapikan baru doi de. No ngoluk buddhi amai kindo. Ngolu game kélídung kélídung gel ngolu akhor poril duda. Sé, sikor ajok dogel gangku. O, tar mane noluk doi de démpé na? Asolote nolu game kélímanga na? No ngoluk buddhi amai pakpula do. Go kam pine de. Supak ngolu college ém gíyébo, no dutobo. No go kindo ta. Hey, nolu rampana ludung kuna, supak sin nolu turpa mama. Hey! Nom ngo turpa mama ko. Amugu dumugu amal dumal. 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 O, bulu rampana ito na. Ngo supak kokko mobile bomkumo. Ayo pori popai. Siru kokko mobile mé bomkumo.